Hello guys, welcome back to my channel. Hinkhe haini hai lamsugo ani channel o kha khaino jotono kaham wngnai hinwi. Hinkhe ang tak thangwi tongo sub center o, bwswk kg wngkha naigina. आइए देखते हैं, मजा आएगा। Biya biya chatha tongmani. Nok ano belai kuphung kuphung hinwi hinbai suka. Hinkhe naigina tini bwswk phubui. Sajan tongmwla sa. 120, 70। ঠিক আছে, বয়স্ক তো আপনার। Hinkhe nok nukman khwna ani weight 50, agi khe 47, 48, 49 rok tongmani, takosin 50 kaisa kha. Oh, no saban kok soi naga tang phungkha hinwi. Hinkhe pressure rok khai thik no, kisa bokhorok mihi muhuni pressure check khainai mani khe thik no. Tamo ani oswk bari thaka amo chang chinta nang tong tak. Tase mas no komi rijak gana. Sub center ni phai thwi basa male watwi se wai tongo. Ge watwi ni bagwi khesiri chana muchungo hinwi ang tabuk khesiri songnai. Kangrong khangna bagwi phaimani watwi se thasing khe watwi ba waya tak se watwi tei wa bangwi wai tongo morale. Mane ang pap khaikhe na pap suklaijak thung hinwi watwi wai tongkha ta. Taklai tamjani chikon chikon khe mang thaio. Asa se nadi dure dure. Ko chikon chikon omorok kangrong bwthai se hino yong phukjak mamang. Chikon chikon khe bangmani kuyang rogo tongo. Haiphano bwthai se torya. Teibo kaham kaham hinkhe kotor kotor hinkhe waising tin phati rok sai mankha mwswk omo. Chikon chikon yong phukjak mamang. Yang mamani hinkhe kangrong helebwi tongo. O kangrong naithok naithok no no. Kangrong chakumura bosok hinkhe agin saijak. Khe lubia bo sainai. Mokhe nokni khangmani tini phungo. Bo kongsa rwnai miya se phaimani naidi colour sitra wng thangkha wasoli muya. Mo nokni mairum khasa mairum. Hinkhe dal rwsinai. Hinkhe dal bo sui ready khaina kha, tak box rwsinai. Tabuk hinkhe somri rwnai. Mwkhwtwng rok rai paikha khesiri rwna bagwi. Tak khesiri kutuk kha khe mwkhichon naite. Rwna bagwi hasing tak khugui nagrana. O hasing bo raui togwi ready khai rwkha. Chulpuli phaijak sinaro. Watwi sek sek thepung chalaina hinwi ang no phone khai ringo. Oisen tini khe oisen bwrwi naithok kajalo phulwi pa lipstick simi phuljak ya ta kajalo phulwi phaijak phuda phulwi. Tamo? Naithok wngna muchung thangno naithok wngna phaijak. Watwi wai tongo, watwi wa jora hinkhe thepung rok chana hinkhe onek no aram thanda khe taiman naidi watwi wa mani. Watwi bangsuka. Thepung tini chwng bono chasinai. Kumun kha. Chini yang mar kheno watwi bangsuka current bo thangwi rwkha. Hinkhe yang ang khe thepung chana bagwi thepung rai tongo. Jotono dol khasu chalaina tai khe watwi jora rogo hinkhe thepung chakhe aram nangya diba tai tup tung phlaiya. Hinkhe nog ani khorang kaham khe bujiya na chini yang watwi wai tongma bagwi hinkhe watwi wakhe khorang khwnaya wngya diba. Abagwi ang video rok bo baksa jaga o voice over ma rwkha je bujiya jaga o. O thepung no bo sijak naisuk kas kakliya. Je phan tongsak rwi naikha ang bo kas kakrwi maliya bono. Sadi kwbangma sano kwchwng thwina phaidi hinwi sao bong nogo thangwi. Sadi twi phaikha ang bo eko sadi twi hungwi phaikha. Naigra na tang bono. Video se kaham khaini ang tokha watwi twi rwchao. Bono phaiya bagwi se bukhuk tamo bo. Tamo bo. Muri bai. Amkha andar sa. Muri bai tamo nalkra. Nung na salam. Phone sika sika aswk kwrwi thang tonglai ta sati khukjao se ako. Borok se mayung kahai kwrwi yo. Koto koto nubar tai sai ka tong si hai ja. Khapromoi sati ma hwnya hani si. Thang nya hani phut wasin si phai ka wasin la leng khai. Ke khesari songmani bo kutukwi tongkha. Ojo kiyok ya ko hai phano. Teibo kutukna nangkho. Chini muri bai nalkra chini bwdar jak. Dira waisa no watwi watwi manjak bai e. Ai cha phai chul bole. Ha? Nalkra bangkha bole. Miya gudok songmani. Mono. Tahal ton dol kisa tonglaio. Hingke kisa tio khaba tabuk khe mwkhwtwng ri sinai. Yak chikon tei kwchaba sio haya. Hingke moso bo ri sinai yoknani bagwi. Yok hingke si teibo thogo. Thok bwla sa. Thok. Pura rakhang rakhang tongna. Pepek ya. Belai. Pura ojon. Ang thani aswk ma sai tongo. Sida chini nang thaibo hwnwi thani chari hwnwi thik dong hwnkhe. Kolni koltham chabai. Chini khesari songma jaga swtwi rwjak kho. Swtwi haino rwkhlai rwkha khe bwthap bwthap wngwi swtwi kwkhar bahai wngo khe twi bai galo rwkha khe tei bwthap bwthap wngya. Khesari songbarna bagwi kari tungkha hwnkhe thok bo kisa ri rwsinai. Thok tungkha ba pasporon ri rwsinai. Moso kwthwi. Gimo khe hasing paste khaijak, omo ri rwkha. Sombar rwmani bo tak ri rwsinai, khesari bo thansa wngwi tongkha. Kari se kwlai thangmo ani mane yak kwplai thang tak. Tak bono kisa kaham khe kolwi nagrana. Hingke chini khesari somani bo munkha. Adi colour khe naisuk tongkha, thothokno thoikha. Hingke tabuk hingke moso kwthwi sogwi nagana, moso khaina bagwi. Berma bo sogwi nanai. Chulbuli bai mamani hingke mosdeng dengwi tonglaio. Bono moso keske pekle naidi. Hingke mosdeng hingke banta rwnai, banta rwjak hingke tep thoikhe deba motom bahai mahai wng tongo. Hingke ang chulbuli bai mamani hingke tak phano mosdeng dengbai kho, ma hingke khesari rok khurpaikha. Hingke ang hingke mwlang mwlang wng si tongo, buphuru machano hinwi. Phungni simi watwi wamani tak phano thakya kho hingke tabuk hingke chwng khesari chasinai ta. Jotono dol khachuk laikha hingke current bo kwrwi sini yang watwi wakha khe tei borok current tongsinai hino. Hingke chulbuli hingke waisano twi si saklai rwkha. Thoro thoka. Hingke bahai ma nango sa. Hingke mosideng khe. Thoka khesari. Hingke ang bo thokjak emne. Ang joto busi. Next time utai sa nailai no. Thoka. Belai khang thokka, khesari songmani chana muchungmani twi hwnkhe watwi wai tongo. Tei tuk tuk khlai ya to. Tei ya tai ne tong si, amno tei thwi tong chawi sa sa chawi. Ke mosdeng khe? Yokmani, mosdeng yok phang thoka, ang sukul mana thua, aswk mosdeng chai mani. Tak chai bai na. Hingke khesari rok chabai, ta kisa rest khaiganai, khesari songmani mar kheno thoksuka. Hai tak tam sajai nongo watwi jora hingke chai bara nang hai ba. Abagwi kok kolom ya tuk tung khlaio thanda khe chai mansuka pura aram nang soksuka. Abo se khesari chai bai man thebul chai tongkha. O. Thoka saka de. Thok suka thoi tona pura thaibe mo sa mata sa mai thiro ma jora ngo te. One eternity later. Khesari rok chabai ang direct thangkha aa romnani bagwi. Hingke watwi wai tongo hingke ang ah jaga o phone twlang manliya, camera bo khai manliya, hingke norokno bo phunugwi manliya. Tei phano je aa romani amang nokno phunugwi aa rom twi phaikhe do bwswk man nogo nugano. Mane romnani hinwi thanglai twi khe waisa swrang twi. Khe ma to mankha motamoti. Abo hwnkhe thwi basa dorop ang mokol chikon chikon tongbaikha. Thwi bachama loge loge no kwtwi chana muchung hinwi kwtwi ma chakha. Kwtwi chai swrang lakhai ma tongkha tani jin behar bisingo. Tabuk hwnkhe kwtwi bwchabaikha ba tak nogani thangwi tamui songno nai naigrana swkang. Mo hwnkhe ang aa rommani naidi. Jabra bai gubai so sajiya kho. Jagor hwnkhe twi o chomwi rwkha, khangrai bo kwthang bagwi twi o chomwi rwkha. O jagor masa no tei masa pa phaino nasing tongmani pa phailiya. Hwnkhe tini chini nogo tok bukur songnai. Sogwi question ready khai rwkha, tabuk rai paigwna. Hwnkhe puila no muya rok khukbaikha, alu rok bo khukbaikha, hwnkhe tak muya rwgwi nagranai. Bukur bo rayokwi sui ready khaina kha. Ma hwnkhe a sai tongo, ani saile jabra se bisi bangkukna. Hwnkhe mangso songna bagwi mosola jotono ready khaijak, moso, haching, risum, piyaj jotono ready khaina baikha. Hwnkhe yang muya bai alu rwgwi namani bo munkha. Mui songna bagwi karai baksa rimani, karai tungkha hwnkhe thok bo kisa rinai. Piyaj ri rwkha, hwnkhe tok bukuro hwnkhe aswk thok kwbang nangya, bini sakni thok nokhoro, abagwi ang bo thok kisa ri rwkha. Samani kol se maliya. Tabuk hwnkhe risum bai hasing paste khaijak, omo ri sinai. Omo khe piyaj paste khaijak. Tabuk hwnkhe moso ri sinai. Som rwnai. Twi. Jira. Moso guri. Kaham khe kolwi nagranai. Hwnkhe ani mosola kaham khe fry wngkha, takhe tok. Kolla hwnwi male waisa thok se kwbangma khe nokhorjak tok bukurni. Ha? Tabuk hwnkhe muya ri sinai, aro muya bai alu rwgwi namani kaham khe bisingo mosola hama nangana. Hwnkhe abo saibaikha. Athurok baksa chikon chikon nahari. Tosto bai koborok. Ma hwnkhe mui morong sai tongo. Hwnkhe bono saiphuru kaham khe saina nango. Bini saka haching sa nang sukang khe malkha tei sai maliya bono. Hwnkhe mangso rok bo muya rok bo kaham khe mojikha. Tabuk khe bwtwi risinai. Hwnkhe ani muya bai tok bukur songmani bo mungkha naidi. Thok kisa siro, omo se biyang jani thok aswk kwbangma khe nokhor phaikha. Morokni bagwi moso risum tak swkang paste khai nagranai. Mui morok bo khukbai rabai tak karai khe rwgwi nagra swkang. Som rinai. Hwnkhe bini bagwi moso, risum, piyaj, berma jotono ready khaina baikha. Hwnkhe mui morok rwgmani bo karina kha tak bwtwi sebwi naganai. Thok tungkha tak swkang piyaj sombar ri nagranai. Berma, som, swtwi. Moso bo risinai, tabuk mono bo rwgwi kaham khe kolwi nagrana. Mui morok bo bwtwi sebwi nakha. Mosola bo kaham khe fry wngkha ba tak hinkhe mui morok risinai, tak mui morok rwgwi bono kaham khe kolwi nagrana. A sabuli rwkha naidi. Mui morok waisa moji suka. Malna kirwi ang bo waisa no moji rw suka bono. Haiphano bwkha tikiya lebu khaksa rinai. Bwtwi sebwi. Hwnkhe mui morok bai a songmani bo munkha naidi. Ma malno tini saimanliya. Hwnkhe mui rok songbaikha, tabuk kaisa mui morok taste khainai gana mada mal. A rwjakni bahai le motom mano suka hai bre. Je mui morok ma khanai gana mama. Lebu rwjak. Lebu rwjak hai bo kono kiri ang bo. Thokha bwle maliya. Thoksuka. Mai su khui tongsu. Mui thokha khe mai o khui o ang. A few moments later. Hwnkhe mui rok mwnwi khe ba ang masa sinai. Mo khe mui morok bai agura songmani. Mo khe tok bukur bai muya. Mo khe jeti soroni mui bak bahan mosteng. Hwnkhe mo khe dipor songmani taiphang aundro tei lebu. Bongo mui bo thokha bwla. Hinkhe tabukno ang mairok chawi fresh wngwi phaidrop. Hinkhe muya bo tabuk bukur songmani belai kheno thoksuka. Hinkhe tai mui morong bai a ombo thoka. Ang malano hinwi uansuk tongmani tabuk maliya lebu bwtwi bo ri rwkha malna kiriwino. Hinkhe tinini bagwi vlog aswkno, norok jotono no hambai ani video puila ni simi paithak jora naima bagwi and ano aswk hamjagwi support khaima bagwi. Hinkhe next vlog tini nukman phinai and like, share, comment khaina ta pokdi. Bye.